Haino haite salam sofiro ani katal blogo te phung kaham tubi haijo kan makhang pewang nong ni biskango basabo ma bere ni jol jak tong ekdom nong bothang bere nya hinu phungai kheno tabo khinke srapsa bere ri paye anchak bati bongma no kisa naigra na hini nai tongmani theba ma kyo ma amano thepai reo anbakara je angke hor nai tonguta agi shigla furuke da omti rongno nainani tabo khe kaijake paikha ke ba bogoi ma dongjao khokja khongnai da mano hinui khakla bogjang naino khakla bogjang naini nang bele ambo abon bage bogoi ma tonguta mai songtotui phungo ba hinui mai bo songtui bati bo hor nai tongmano hinui ta muya sabsa thojak bai angke thojak muya muya gane man tegrichi ini phungo hoi muya sasna kya kate rasha kotama kamu song kami sekang kubu shu nyala kita hanang zakne warang pikir sih puji baksa bere kita muya thojak kya taklai roko hne angke jokan thojak muya ini sih jangan kan thojak ko muya keran dok pharan naro ko thojak ba joto rilia muya bango hne kaini naro itani kan godok sana bagai aiko shui sanamui pai shui pai boksiri kha muya mui awan doro sasine kya omoni pala bo payaku i kom suksiku tabo khola guri shinai moila rokalayu otok rok phaye biri haino hapla rok koboni kalangbayu phungo hingge thapa ro no bisi songjago ang phungro ta keu wati ro wakai simi sigi so songjago thapani muino juda thogui dong tigi sa ekdom ani bsani to mong nai baidi daily no bin palom ti mamang mani ro khitaro bin mani rok jai khemang no ang lengi thangu sapung Beng khanai babu dukan tam khaya sa apa lollipop panya ne ni rang da thong ba biko sabon thani rang na hasana nai ni nanai bose rang ha kasana na omo hingke thunti bari kaham ang bono ani blogo ti sainarang mase lachi jagoi tongo bo ekdom mokhang hui